Bwswk? Mark chapter 10, verse hwnkha khe 52. Porinai de khoroksa? Thang sidi, nini poito nono hamrwkha, hwnwi Jisu bono saka. Yes. Bo logi logi no mokol nukha. No nukha. Nukha. Aboni yagulo? Hakhe lamao Jisuni logio thangkha. Mokol nukmani oro kotor kok ya. Bo Jisuno rwktharkha, abo se kotor kok hwnkhe. Yes. Praise the Lord. Praise the Lord. Yaba khorok laya. Sadi bini garani borokno hamya hammani abo kotor kok ya ni sadi. Hamya hammani abo kotor kok ya. Hammani yagulo Jisuno rwktharmani abo se kotor kok. Hammani yagulo Jisuno rwktharmani abo kotor kok. Amen. Amen. Podo pokno. Kok ya. Ta pokdi. Hamya hammani abo kotor kok ya. Nwng hammani yagulo Jisuno rwktharmani abo se kotor kok. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Twi tukuri rwkha, haino hai har phaikhe thang bakhlai dikha. Wngwi mamla? Tukumani yagulo bo tei har phaikhe thangliya. Abo se kotor kok ble? Oro mokol nukya, ei, tabuk le nukha ba, teisa kaham khe bikha biri manano. Hai hwnwi bo bini a agini kwcham profession o thangliya. Bo to bikha se biri tongma ble? Jisuni thani bo rang da sankha? Rangchak da sankha? Sanya. Bikha binai rok ba rangchak rang rok se san ble, sana nangmani bo. Sanya bo. Tam sar ang nukna muchungo. Mokol. No nukha? Nukha. Nukmani a mokol bai khe bo sabono rwktharkha? Jisuno. Nwng bo haino tini Khristo o nini rwktharjaknai Jisu Khristo se. Amen. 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 Uma hamka hwnwi tongthokjaknai ya. Khristo bai thansa wngwi mwthangjak wng sok paikha. Abono twi se nini tongthoknani. Amen. Yes, amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hey, Shaitan, get out. Khari thaka ta. Abono twi tongthokjaknai ya. Nwng kwplai bo Soitan bo nono kirijaknai no. Nwng tini Khristo bai thansa wngwi mwthangjakmungo kwplai o abono twi se nwng tongthokdi. Amen. Amen. Chuknohao nini bumung swijak kha. Amen. Abono twi se tongthokdi. Amen. Haida haya? Yes. Tongthokmung bobo. Chuknohao chini bumung swijak kha, chwng mol brum ni wngkha. Amen. Hakhe tabuk tamo wngkha hwnkhe bo sabono rwktharkha? Jisuno. Bo sabono rwktharkha? Jisuno. Jisu Khristo tamoni gosi ang no mera mwrwknai kaham. Haida haya? Jisu tamoni gosi? Ang no mera mwrwknai kaham. Tabuk mwrwknai kahamni utung utung se haikhe rwktharo hwnkhe kundini samung awab dwngno. Wngya. Chwng Psalm 23 porikhe tamo nuk? Porinai de khoroksa se. Psalm number 23. Psalm number 23. Verse 1. Ano mwrwknai sale Subraiyung se. Ano mwrwknai sale Subraiyung se. Ani biyal wnglak. Ani biyal wnglak. Pordi. Jabra kwkhrang solao. Hey. Bo ano rohoro. Twisa kwchang kwchangni rukungrok twi bo ano twio. Hallelujah. Tabuk agi o mokol phula mwrwknai sabai khe ma mwrwkjak ya wngwi tongmani. Tabuk sabo bai bo thansa wngkha mwrwknai sabai. A mwrwknai sa sabo khe Jisu Khristo. Mwrwknai sabai thansa wngma logi logi no, malaima logi logi no, kokma sama logi logi no, bini problem mokol nukya abo to nukkhano. But bo nangmani khe a mokol nukna no ya, nangsukmani khe bo mwrwkjaknani sei. Yes. Amen. Amen. Sadi nini garani borokno, nwng nangmani abo rang ya, mwrwkjaknani se sadi. Nwng nangmani abo rang ya, mwrwkjaknani no se nwng nango sadi. Mwrwkjaknani no se nango. Buji khna ble? Praise the Lord. Praise the Lord. Rang tomono 10 koti pan tongdi. Aro mwrwknai sa kwrwi hinkhe loge loge khokjagwi tlangjagwi mano. Haida haya? Yes. Tomono mwrwknai sa tongo hinkhe bo jaga tong kotor kok ya. Mwrwkjagwi ma tongo. Amen. Amen. Abo se khom khom. So aboni bagwino o mokol phula naidi. Bo nukha, nukmani yagulo bo nogo kiphilwi bini takhuk bukhukno saina nangmani. Haida haya? Ang mokol phula tongmani. Nukha tabuk. Norok gana phula hinwi pengainai, phani ta bwskango. Hai rok hwnwi bo saina nangmani bini takhuk bukhuk rokno. Bini takhuk bukhuk phaising bo khabrung liya. Bono je hamrwnaisa, a Jisuni utung utung bo khaprum kha. Amen. Amen. Sabono rwktharkha bo? English Bible tong khoroksa swng thani o. Poridi a 52 no poridi khoroksa. Poridi Raswell. Mark chapter 10, verse 52. Kokborok. Ha? Kokborok. English, English. And Jesus said to him, And Jesus said to him, "Go, for your faith has healed you." Thangwi, nwng hamkha. Instantly, the man could see. Hamwi to thangkha no. And he followed Jesus down the road. He followed Jesus. Bo sabono rwktharkha? Jisuno. Sabono rwktharkha? Jisuno. Okay. Ang le himkha. Hai na ble? Jisuni logi. Haiya, haiya. Hambar tamo? Ang le nuk mankha bono. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Tabuk Jisu Khristo no nukha, bo bai thansa wngkha, rwktharnani hinkhe tabuk chini se. Amen. Amen. Mera tomungno mwrwknaino rwktharya hinkhe bo ada kaham machaya. Mera tomungno mwrwknaino rwktharya hinkhe bo hakoro phan kwlainai. Mera tomungno mwrwknaisa bai tongya hinkhe bo khogwi twlangjaknai. Geguma bai, mwsa bai. Haiya, haiya. Hai na ble? Ang bagwi tamni sa, nwng ang bo tamni sathai, ano mwrwknaisa le Subraiyung se, ani biyal wngla. Ani biyal wngla. Amen. Amen. Sana, ano mwrwknaisa le Subraiyung se. Ano mwrwknaisa le Subraiyung se. Ani biyal wngla. Ani biyal wngla. Tabuk chwng a mokol phulani thani tamno rang bo kwrwi, mokol bo kwrwi. Double biyal. Haiya, haiya. Rang bo sim biyal abo haiya. Sorio bo biyal, nukya bo biyal. Hingke bo tabuk Jisu bai thansa ma bai mane kwrwngma kokma sama logi logi no, biswas khlaima logi logi no, mokol nukya to nukha. Aswk bai biyal ko mane kagwi thangya ko. Bo tabuk biyal kwrwi khe tongna khe sabono nang? Jisu bai khe mwrwkjakna nango. Amen. Amen. Ang bagwino o je Bible verse, ano mwrwknaisa le Subraiyung se. Subraiyung se. Mani biyal wngla. Amen. Amen. Hakhe tabuk bo biyal kwrwi jaga thana muchungjago. A biyal kwrwi jaga borok khe Jisuno rwktharmani. Yes. Aboni bagwino mokol nukya nukmani yagulo phano nogo bo kiphilwi thangliya. Bo Jisuni utung utung se khabrum sio. Amen. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Chwng yagulo tamno, o mwrwknaisa aswk khe kaham, bo jaga twlang jabra, kwkhrang, aro se twlangwi rokorio hwnwi sao. Amen. Amen. Mera jabra kwkhrang mankha maneno khusi bo samung mankha. Arono bo tam khlai manphi chamani yagulo rokowi manphiru. Twisa rukung gana twi twlango hwnwi sao. Twisani twi se kwchwng kwrwi ble. Chamung to mankha no mankha, nwngmung bo mankha. Amen. Amen. Porila next poridi. Psalm number 23, verse bwswk? 2 jora da porikha? Poridi 2 no. Jabra kwkhrang sulao bono ano rokoruo. Ei. Twisa kwchang kwchangni rukungrok twi bo ano twio. Ani langmano bo thangsa rwo. Yes. Bo bini mungni bagwi ano lama soi twi khe twi thero. Amen. Amen. Langmano tam khlai? Thangsa rwo. Tini kwma borok kwthang phano kwthwi hai khe tongo. Hai da haiya? Naidi kwthang phano chwng tam nuk a borok thani o kunu khatungma excitement tongthokma chwng nukya. Homdino tamo khe kirijak, ramprajak, hoiprajak. Phiya ba je Khristo tongnai bo tamo khe thangsawi phaio. Amen. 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 Hallelujah. Sadi thangsawi phaio. Thangsawi phaio. O Semolni bini babu uncle naising naidi. Okay. Best example. O boyoso thwi muru muru khe tong nangmani teibo se chalawi phaio. Amen. Okay. Tini bini naithokmani juda. Yes. Hallelujah. Light gara thang phano sepi ma nagra se thang. Hallelujah. Hallelujah. Tangwi male chalawi phaio teibo. Bono tei koyekdin pore naidi. Bini boyos teibo komina chengnai. Amen. Buini khe yang bari phu 70 80, bini khe 70 60 50 khe phainai. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Tangla Kaitoro je tongnai, Kaitor mani lama Jisu Khristo je tongnai, a borok tamo wngkhe tasa thangsao. Amen. Amen. Sadi thangsao. Thangsao. Ang pore tamsa. Bo bini mungni bagwi ano lama soi twi khe twithero. Amen. Hallelujah. Tini swngcharni borok khe tamo nijini mungno bagwi tei khoroksano kigrwi rohoro. Haida haiya? Niji saka kana bagwi tei khoroksano kakhlai rohoya diba? Omo tongkhe ano bejal khainai. Bo bai kakma sao. Bono tikhlai se rohoro. Usnarwi kakhlai se rohoro. Bo saka kana bagwi. Oro khe tamsa, Jisu Khristo bini mungni bagwi se nono soi lama twi twithero. Yes, amen. Hallelujah. Hallelujah. Tar mane no bo nono yakarwi thanai jat abo haiya. Nono kuchugo tisanai, nwng kuchugo tisao mane no swnamnaisa haini kuchugo. Amen. Bwsa kok khna khe buphani mung haini kuchugo wngo. Amen. Hallelujah. Haida haiya? Yes. Ha, bwsa drugs chakra. Ei, a drugs chanai bupha. Khe khna to. Mung kuchuk tang kha. Medal mama da khlai abo. Oma, abo bwsa u a phona. A IAS officer. A je doctor ni buphai tomo. Hain kuchuk kai the deba. Ha? A bwsani bising twi bupha hain kuchuk kai thango. So tini Jisu Khristo nono yakarya, ano yakarya khe tangwi twidula muchungjak hinkhe nwng ang kuchugo kakha mane no Kaitorni mung haini kuchuk tisajakha. Amen. Hallelujah. Aboni bagwi kono dino nono yobo yakarya kobo khibiya tisa tisanai. Sadi, ani Kaitor ano khibiya yakarya. Ani Kaitor. Ano teibo se kuchugo tisanai. Teibo se kuchugo tisanai. Bini mung kuchukni bagwi. Bini mung kuchukni bagwi. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Nwng ang tomoni accident wngkha ta. Lachima simi sabli. Kaitorni. Hwnkhe bo chwngno accident twlangnai hai da. Okay. Phiyaba nwng ang bini muchungmao kwrwi hinkhe le khobjana phano tongo. Bini muchungmao tongo hinkhe bipod kwrwi. Bipod kwrwi mane no tamo chwng safe jagao, kaham jagao, chwng kaham jaga mane tano tamo Kaitorni mung kuchuk khe lobjagwi tongo. Yes. Hallelujah. Praise the Lord. Kaitor bini mung kuchukni bagwi. Soi lama twi ano twithero. Ani Kaitor bwswk se kaham. Next pori di. Kwthwi samplini harung twi. Hey. Ang himphru phano. Aphuru bo ang mungsa hamyano kiriglak. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bobo hai abo swngchar tamo bemar sadi, tamo virus sadi, bobo hai bipod kotor tong sadi, kwthwi tamni sa? Kwthwi samplik. Kwthwi samplik ni harung twi. A harung tola twi thangkhe thwina pan nangthwng. Mane abai thwinai jat bemar virus pan tongra sitwng. Jesuk bipod kotor phano tongra sitwng. Hallelujah. Hallelujah. David tam khlai. Mwsa phaikhe mwsani ma je bukhukno yang yang haikhe nai chiri khibu. Tangwi merano kati rwnani bagwi. Gong phaikhe gongno bukhuk chiri khibiru. Bini a latha tongma bai khe sikiriwi rohoro. Haina ble? A Sol rajani thani thangphuru kong sana ble bo. Ha? Ang ani merano bahai khe mwrwkna nang ang saimano. Ani Kaitor phan rwma bai ang mwsa, ama hai gongno, bai chwngno ulta pulta khe rohorwi mano. Aja Philistine thani thang tini o, nwng ano ta kasudi. Sakana ble David. Ha? So, mera mwrwknai, bahai khe mwrwk. Jan pran rwui mera jati kebo khogwi ta twlangthwng. Abo hai kheno bo mwrwgo. Yes. So, Jisu Khristo bo abo hai kheno chwngno mwrwgwi tongo. Ta kiridi. Amen. Mwsa hai khe bipod phan phaigra sitwng. A jora abo mwrwknaisa tamo khlainai, mwsani yakni chwngno phiyoknai. Amen. Gong phano phaigra sitwng, gongni yakni phiyoknai. Amen. Tar mane sidarok, o gate twi gong phainai hinwi samani ya. Okay, gong hai problem, gong hai bipod, gong hai virus, mwsa hai, wak thanai, abo hai soitani phan phan phaimano. Phiyaba saimandi, nini bwskango nini slai swkang swkang sabo thanai hinkhe Jisu Khristo thangnai. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Nwng hai khwnwi thangnangya, nwng hai khwnani slai swkang Jisu thangwi phai kwplai tongwi kha. Amen. Abo bagwi tam saba, norok khwktwi musujak phano dukho ta nangdi, abo a borok ano se khwktwi musuma kwlaio. Norok hamya sajak phano ta lachijak di, kunu tang di, abo ano se hamya sama kwlaio, Jisu sakha na ble, chini saka khe se kwlaiya, hamya sama bo chini saka kwlaiya, tomono bemar korok kwrwi phano phaina nai di, abo Jisu bai se panga rwna bagwi phaio, bo Jisu bai panga rwi de mano ba? Maya. Dulugwi swprakjak lai di ba? Hallelujah. Hallelujah. Ang bagwi khusi tongthok di. Yes. Wana nangya, sadi wana nangya. Wana nangya. Sadi ngare borok ang wana ma o kwrwi. Ang wana ma o kwrwi. Nwng ta tong di, sadi. Nwng ta tong di. Hallelujah. Next. Aphuru ba ang mungsa hamyano kiri glak. Tamni hwnba nwng ang bai tongo. Amen. Sadi, ani Kaitor ang bai tongo. Ani Kaitor ang bai tongo. Ani Jisu ang bai mang tongna muchung. Ani Jisu ang bai mang tongna. Ang bai bo swngcharni kuchugo tisajak kha. Chuknoha thangkha ble. Yagulo phola ani thani sok paikha. Jisu Khristo tangwi kodok kuk khe thwima, thwi thangwi bachamani yagulo thang hwnkha khe bo kodok kuk khe chini bisingo phola wngwi tong phainani bagwi. Yes. Amen. Pori phidi, thaising abono pori phidi. Tamni hwnba nwng ang bai tongo. Amen. Sabo thango, sabo sabai tong? Kaitor ang bai tongo. Jisu ang bai tongo. Jisu ang bai tongo. Kaitor ang bai tongo. Phola Kwthar ang bai tongo. Pholani bisingtwi Jisu tongo. Pholani bisingtwi. Pholani bisingtwi Kaitor tongo. Pholani bisingtwi Kaitor ang logi tongo. Kaitor ang logi. Jisu ani logi tongo. Jisu ani logi. Phola ani logi tongo. Phola ani logi tongo. Nwng se gwnang tei kwrwi. Amen. Nwng se phan gwnang tei kwrwi. Amen. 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 Kaitor jephuru pohor wngdi, kok okhorwi thangkha ble? Abo Jisu okhorwi thangkha. Tangle a kok se Jisu. A kok no Kaitor. Amen. Ayang pohor dangwi kha. So je jaga Pha, Sajla, Phola Kwthar tongo, aroni phan no juda. Hallelujah. Complete samung. Amen. Instant wngkha bo logi logi. Amen. Pohor, ma Jisu swngkha. Amen. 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 So, nwng je no tini sujak twijak, a Jisu Khristo complete package no nwng twijak. Amen. Aboni bagwi chuknoha bai swngcharo nwng Jisuni mung bai yapri se hwnkhe aro kechen kwrwi aro kwplai simi. Amen. Praise the Lord. Yapri tongmungno se hwnkhe se sidi ukulok naisigwi jora magwnang ta khlai di. Next pori di. Nini raidang bai nini paijon ano bwkha kwchang rwo. Amen. Amen. Mera hakhe himwi tongo. Bwskango hakhe himjak mwrwknaisa. A mwrwknaisa tam twijak? Raidang. Raidang twijak. Mera hakhe naisik naima bini mwrwknaisa tam twijak? Raidang. Raidang twijak. Tei bwkha kwchang rwo. Yak bai simi khe kisa tubu na. Raidang logi tongkhe tei khom khoma tongkhe doba. Nwng naikhe himwi thang borok swi wok wok. Kun phan kwrwi khe pala maya wngo. Yagola ta kaisa tongthani. Swibo phai rwkya. Hakhe nini mwrwknaisa phanse phan gwnang. Tei logi se raidang twijak. Tei bwkha kwchang riya twiba. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Ani Jisu. Ani Jisu. Mwrwknai kaham. Mwrwknai kaham. Abo hai khe mwrwgo ano. Abo hai khe mwrwgo. Ang tei uanang nai. Ang tei uanang nangya. Amen. Amen. Next tam swijak tong. Nwng ani kebengnai arirokni samo ani bwskango ani bagwi khalai tiyar khlaio. Khalai. Khalai. Sadi mai khlai. Mai khlai. Chwng sai mano, okay, ari. Ari bolte no, tabuk romdi, oro example. Jotoni thani obab choli tongo ta. Romdi, nini ani jotoni thani oro swngchar manthok yangwi tongma jora. Abo se nwng soi mwrwknai sabai tongma bagwi, nini khe tamo wngnai? A manthokya jora se. Manthokya tiyar kwrwi. Hai brother? Elija, twi ramprai tongkha. Ha? Borok masa yangwi tongkha, khora nangwi tongkha. Bo khe aphuru se bahan bai chai tongo. Bo jaga a Jordan twi naro. Sabo twlangwi tonwi rwi, tokha borok twlangwi tonwi rwio. Ha, phung sarik bo khe bahan bai chajak. Buile ayang khora nangwi masa yangwi tonglaio. Sadi Kaitor kaham. Kaitor kaham. Sadi Kaitor kaham. Kaitor kaham. Arirok obab wng phano sadi. Arirok obab wng phano. Ani obab wng glak. Ani obab wng glak. Mwrwknaisa mwrwgwi tongma. Mwrwknaisa mwrwgwi tongmani bagwi. Tripura haste jeswk phano khorang kotor nangthung. Nini bagwi khe Kaitor arrange khlai rwnai no rwnai. Amen. Amen. Hai brother? Hallelujah. Sadi Kaitor kaham. Kaitor kaham. Sadi Kaitor kaham. Kaitor kaham. Next pori di. Nwng ani khorogo thok luwi chongthar chongo. Amen. Tini kwbangma borok, borok bai chongjana muchungjago. Rwdi ano vote. Hai da? Phiya ba chwngno chongnai khe borok ya. Soi Kaitor thok bokhorok simi lukhlaiwi hakhe kuplung khlaiwi anoint khlai chongthar chongo. Chwngno chongnai Jisu Khristo se. Amen. Sadi ano chongnai Jisu Khristo. Ano chongnai Jisu Khristo se. Ano chongnai Kaitor se. Ano chongnai Kaitor se. Amen. Amen. Borok bai chongjakmani khe srapsa khe pai thango. Hai da haya. Montri muchung phano bo 100 bosor montri chai da mano. Ha? Nwng Kaitor bai chongjak tini bo, khwna bo, 100 bosorni pore bo, 100,000 bosorni pore bo nwng Kaitor bai chongjak. Amen. Hallelujah. Oi, buphuruni Abraham sajagwi je tong tak phano. Sabo chongmani bono. Kaitor chongmani abo komorwi thangya. Sadi Kaitor chongma abo komorwi thangya. Kaitor chongmani abo komorwi thangya. Ang bo Kaitor bai chongjak ba. Ang bo Kaitor bai chongjak ba. Ang bo hai khe komornai bo. Ang bo hai khe komornai. Hai da ya. Abraham chongjak khna le Kaitor bai. Kode komor kha. Komor ya. Tabuk phano sajagwi de tong. Tongo. Nwng sabai chongjak. Kaitor bai. Nwng khe komornai jatwi ba. Komor ya. Tongphlainai jat. Amen. Tamo himale chwng borok bai chongjakmani ya. Tini kwbangma borok borok bai chongjakna mungjago na. Khana boss hwnwi. Ang upojukto wngkha no achukthai rwdi. Nono ano rwya tei bono rwna thangwi tongo. Nono no. Hai wngnai bwla na? Phiya ba no. Chwng borok tam hwn hwnya abo saimanya. Kaitor chwngno chongwi rwkha. Kaitor chwngno chongkha. Sadi ang Kaitor bai chongjak. Kaitor bai chongjak. Sadi Kaitor bai chongjak se ang. Kaitor bai ang chongjak se. Amen. Amen. Na tongkho tai. Pordi. Ani khuri pungwi kwsar kha. Tai? Au, ani thangsungo salbrumno kaham bai khairokma ang bai tongnai. Amen. Phiya ba, phiya ang kaham bai khairokma. Khairokma. Kaham bai khairokma. Kaham bai khairokma. Buphuru tongnai? Ang bai. Mol salbrum. Salbrumno. Kaisa kaham khe. Au, ani thangsungo salbrumno kaham bai khairokma ang bai tongnai. Sadi, daily. Daily. Salbrum. Salbrum. Kaham bai. Kaham bai. Khairokma. Khairokma. Ang bai mang. Ang bai mang. Tongnai. Tongnai. Amen. Amen. Kaitorni khairokma tei kahamni logi tobo tongo hwnkhe nwng hai gwnang, nwng hai alaida tei kebo kwrwi. Amen. Amen. Kaham plus Kaitorni khairokma. Abo kisani, kisani kok da combination. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Abo bo salsa salnwi tongnai hinwi saya ble, daily salbrum tongnai hinwi sao. Amen. Nangya diba abono? Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Ei kule kuse do oro haka asugwi tong phailai se. Ha? Oro bwswk hakchal hakchal tongo na? Tangwi kaham bai khairokma logi tongo. Amen. Tangwi Kaitor chongwi rwmani. Amen. Tangwi Kaitor bai khe swnamjak Kaitor chongmani tei a Kaitor mani lama Jisu Khristono rwktharwi chwng tongmani bagwi. Amen. Akaiya, sadi akaiya. Akaiya. Sadi lengya. Lengya. Sadi bui tamsa abo ang saimaya. Bui tamsa abo ang saimaya. Jisu ano kaham hwno abo sani bagwi. Jisu ano kaham hwno abo sani bagwi kotor. Amen. Rai rai ja. Amen. Ta tongkho tai. Pordi. Phiya ang Subraiyungni nogo mol brum brum no tongnai. Amen. Tabuk nwng sabono rwkthar? Jisu Khristo. Sabai cha rwjak? Jisu bai. Sabai khan rwjak? Jisu bai. Sabai lengna rwjak? Jisu bai. Saboni aroni katimung man? Jisu ni aroni. Sabo chongkha? Jisu. Ang bagwi tamsa final word? Phiya ang Subraiyungni nogo mol brum no tongnai. Nwng obo hai khe tongmani bagwi saiman sidi, a chuknoha hwnmani abo nini bagwi. Amen. Amen. Sadi chuknohani bagwi no. Chuknohani bagwi. Mol brumni bagwi. Mol brumni bagwi. Bwkha odro mudro ang kwrwi. Bwkha odro mudro ang kwrwi. Tongmungno tabuk phai khe. Tongmungno tabuk phai khe. Lab phainani bagwi. Lab phainani bagwi. Ang khopjaknai. Ang khopjaknai. Kebo. Kebo. A chuknohani thaino. A chuknohani thaino. Ani aroni segwi nai. Ani aroni segwi manglak. Amen. Amen. Sraija. To tongkho. Mana mankha. Bodo bujikha. Tini chwng tongthok laimani kaisa ni karon chwng Jisu bai mang. Jisu mang chwng khe ba mwthangjakmung chini. Mwthangjakmung to abo chini no. O je journey o bebak protection, bebak nangmani, bebak katimung, tei bebak je chongmani, a bebak Kaitor Jisu Khristo twi se rwmani abo chini. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Bari chwng jotono bachalaiya.